Yatyiwa le nto phaa jonga ke ne andifuni ndenza into endingafuni ukuyenza uyayiqonda ndithetha nawe suthula wena iphi imali hey where is my money wena nja yeah oh Fuck you. Sasela kwaDlamini ndakuthiya ulele ndithi mfuyo kabawo masihambe wena uthi ima kancinci ndagqibela kaloku kukho amankazana basonwabile bengebahla abantwana kwaDlamini. heyi suyithetha Andizubuya ke namhlanje ndizubuya ngecawa. Hayibo, uyaphi ngo? Ku-BK. Kubani u-BK? U-BK. Hayibo ntombazana. Kubani u-BK? Because if uhamba apha wabuya ungabuyi ndingakwazi uba uyephi. Izosenza sixabane loo nto. Uba u-BK. Ubukho amazi ngoku. Le nkonko yakho. Uyayazi baphofu umuntu ufuneka asebenze afumane imatric azasebenza afumane umsebenzi ubhetele lo uba yena kukho into ayenzayo wena wenzani. Uyafana nje mama naye nje. No, ufuna fire evasethi wenzani ngokusenza saluni intona zanane lesaluni ayizinawanto. Uyafana kodwa umehluko kwabo. Yo, hayi zange ndiza lapha. Ndabola amathumbu. Ndiyazi ke lewe ibuzwe ngibani kanokubuza lona. Hey ibukho phela abantu kanjani? Yho, yesana John, kusuke kwabhizi ngokwapha esaluni. Kwayihlapha yena ungabhizi. Kuyaphithizela. Akaloku kuthiwa mingula nto uzokhumbula uba nguJuni ngoku. Ngapha imingcwabo negidi nithanto uvalwe izikolo ngiphithiphithi. yena nakumtshayo Oh, nakakhothana nam. masikhululeke njaya masikhululeke sibone khululeka nje wena wena bazosiqela Yho, sana hayi ekhona nayo imali yabuya izasinceda kuba sizokwazi ukuqasha apha ngaphaya. And ukubona isitokhu selantika salary stoba siyaphela funeka Yho, yazi inyanisile. Because umzekelo ndinotisile uba asipheli njengakwilantozi inyanga ephelileyo. Like apha la nyanga ephelileyo uba salasta of which ngoku inyanga ayikapheli but sesisecaleni ndisibonile. Hayi funeka sizame wena ukusikhava. uyithini ke sana le yho friend zayo ndikubalise endlini Into ndinale brother naloku ihluphayo ingathi wakho ithetha into naye phakathi but yisenzo. zange ndimngene Ngene ndiphi. oh ndixelele akahluphe yabona nayo lo wena umntu undiphatha entloko hayi ezifirstborn saloku thina funeke yho yebethunana Uloku uthola imithwalo. uyahlupha Ngathi ngulowa ungusomila sana. La ntombazana ayiniboni noma niyi-big sister yakhe. Uvela phendula yho hayi ke sana sawuzidunyana waliyakhraka ubed Chomi, I think mandihambe mani. Ngokushiya. Ndicela amanzi. oh kanti Ngiyaqonda uba amanzi sezophela ezitepini ngoku azophela. Hambe kakuhle Chomi. Noko sewufutshane. okay ke my friend Bye. bye Ngole mabheshini emaphathini mina nomzala sinezimbongi ney'dudla wayisuka njani aze yakhwela amatafula song of the season wasidlala amaphansula in the house
Nkosazana. Right part. Right kodwa Nkosazana. Ndiyaphila njani bhuti? Ndiyaphila. Ungabi soyika. Ukhuselekile. Ndikhona. Ndingakwazi ukukukhapha. Hayi, inkosi bhuti. Selilukhulu kwaMswakenzana. Ayintombi entle kangaka iqobokazana eliqoqekileyo. Elimanza ndongo lihambe lodwa. Nezinyanya zam ziyondilahla. Xa ndizoshiya imbali entle kangaka edesert. Ngicela sihambe. Okay. Imoto yakho ipakile. Andinamoto, ngicela sigibele iteksi. Ndizophinde ndigibele ndibuye. Athi ungabe ngangihluleka mina, lobehluleka sonke, ngoba yelami ithemba likini wezinyanya zami. Hayi, Njani? ndingatsho kodwa njani wena? Econi zami lole. Ngantoni mntanam? Ndifika. Hayi. Nothi mina. Ya mama. Nothi mina Kwenza kuphela. Lethufu? Soze. Kwenza kuphela. Hayi. Kodwa indodakazi yakho le liyacela imali. Hayi. Ivuka iphande. Wapha simthamini ubuze nokubuza imibuzo. Ivuka iphande kaloku. Niyaphanda. Ngifela lonke kwanzilezo nakho. Ewe, hamba. Bophanda nawe. Engazaziyo. Nawe abophanda. Ngcono mntanam. Hayi. Hayi bo, kwenzeka ntoni nawo? Kwenzekeni? Hayi bo, mntanam. Kwenzeka ntoni nawo? Awuphilanga? Kwenzekeni? Ndibanjwe inkunzi. Phi ngoku mntanam? Awenzakalanga kodwa? Bathathe ntoni? Hayi, baye bathatha nje ipesi. Kwafika lo bhuti ke ngoku wandinceda. Andisavuyi, ndiyabulela uThixo mkhulu. Sebenzile lo bhuti lowo. Yini umntanam? Ndiyabulela mntanam ngoba uthe wakwazi usinda. Sibulela umphefumlo. Oh, this guy came this one. Wacela ke ngoku ukundikhapha. Oh, umuntu ude wafika. Yo. Bungandithembanga kanti. Ningathembani ngoba. Ngabi bro. Bengishilo masibanze ukufika. Ngona ngizona ukuthemba ngokuthini. Kodwa sikhipana sikhabe. Ko right. Khabe sibhala. Ubhala na? Maths. Bhala yona kodwa. Ngizithemba. Bhala yona kodwa. Ngewe ndizithembi banibhale. Oh, amadoda. Ngizithemba ubhale yona. Yeah. So babe, come with him. Offer some down. Drinking tea. Song kan to kanje. Hayi. Hlamba amanzi. Ubuye esikoleni mfana? Ngewe. Hayi khuleka. Yabuya ba. Ngu. Sala singafuna lapha kuthi. Nkosi. Ish. Sezo sikhathi. Sorry. Lo pagamos.
Hayi. Ngathi ngirathi bandlela. Silalo ngenyanga. Hayi kutsho ngikubonana namhlanje. Ndiyayiqala lena. Thina sesikhulula. Ngilala umnityiwe. Ngilala ngibili. Hayi ba. Khona lo ngona nzonke. Senza lo. Eh? Ndiyayenza. Hayi. Hayi. Unokhulula hayi. Apha. Yo. Umaliza ngobeni mina mfana. Ngandifuni. Khulula silanga mfana. Ngandifuni. Hayi mfundini. Ngaphandle uconga apha ekhaya uphinde ucinga balale ngongena ebhutini. Andifuni mfondini. Kanti kuzothina? Ubufuna ndizothini kanti wena? Hayi khona undibuza ngoba uyazazi uzothina. Xa ufuna lana ucinga ngontoni uyazi uzothina. Ucela ifoni futhi. Andifuni. Ngoba le nto enzayo ngoku usabona umnyango bungafa liphuma uhambe qha. Hayi ndingaphuma lokho ekhaya kuchanga vele. Hayi phela ndadlala manje hayi bona uthathe serious. Ndacela mantwana bhebe mfana. Kunini bhebe manje ndicinga kweza bendlela ndifuna ukuthuka nganga. Ngose ulapha ngomfana ngiqala isitori. Ndacela thina sangicela ube manje phandle ngobena. Okay, xolo ke. Thank you. Hayi baby, kanti xa lokho lihamba yodwa mfana ngithi into ulala uniform. Ayibo ubufuna ndikhulule yonke into na wena? Hayi bomfana. Kanti uthini kanti kahle. Wamele senze imeya. Intoni? Hayi mfundini. Iloya. Iloya etheni? Afana ukhulule manje. Kanti uziyenza loo nto. Ulala nginqobe skate. Andifuni ngalokho mnukhulula. Hayi ngiyacela manje. Yo. Sunibaba yo. Sunibaba. Ngifana ngicela na. Alinto engqe. Ubungafuni lale kanje. Ndilele mos ngenile lapha ezingubeni. Buthe kangikhulile lami ndayikhulula. Sure. Hayi kunje. Ngifuna ngicela mantwana. Yo hayi khawundi ndiyeke. Yo. Ndiyeke imfana. Hayi man. Hayi yesoba lifisha ngifunelani lana ngithanda izinto kwami. Caba nibhuthe ngoba li-virgin nami. Uhamba ngemoto enjani mntanami? Hayi wethu mama, akanamoto laa mntu. Like siye sakhwela iteksi yena shem ubhuti abantu uyabonakala uba like unenhliziyo entle, unice and stuff. But azana angathi akanalo nephepha eli. Hayi mntanami. Kuba uyakuthanda inhliziyo yakhe enhle. Eza kukhusela, eza kuhlonipha. Nansi into ebalulekileyo. Enye nenye. Hayi mntanami nozenza nobabini. Siniphambili nikude. Hayi kodwa mama, umuntu wasesanxibe uzi ngeli xesha langoku. Yewethu uMakhama akasebenzi, into esebenzayo yinhliziyo lo muntu akuthanda. Akazi usebenza uMakhama, abe nemali engazukunika naloo mali. Yani.
zam. Ayo. Hey. Somel. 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 Yo. What? Yo. Sonze ithini ngolana. Yo. Auntie. Yo. Anjazi. Yo. Ithini baba. Yo. Yo. Ndizithina lena ukuzicela nje kunento lokwenzela akhona indlela yokwenza lento akhona indlela thina namhlanje nje lami uphelile namhlanje uphila kum yeka lo bazosolela umuntu ekhaya ngizoyithina bona le hayi